pijem se usta. A nisi još da mane malo moći, evo. Pa da smiješ uga na mete usta, ili na klizi bre. Ili ove pločice ko pija na pičku je. Gle, to je Silusto. Pošto mi kurac je, kako mu ne gači masu prenjavanje na ove gače? Ove njegove crvene gače. Masu kurac. I ti ovaj Ragatovac, ovo kurac. Znaš ima crvene gače? Ko, stole? Ko one iz filma, svi kad imam crvene boje, znaš? Te usta. Gaje, da budi ti majci pokazavati. Ovo ti da gađe sa tim ključem ti ne jebem. Pa ja ću pijem pare za vaka da ti treba. No, spet s druge strane. S druge strane daš mamove. Pa nećeš samo, bez akumulatora dole, be. Moramo doći, be. Poznaj mastu, jeboga te. Sad se vata za matku svoj kurac. Ne se vata za ovaj kabel. Zove, pa dođi ovo drži kabel, be. Ne mogu, od tam treba, ne čujem. Te usta, te jebe. Spava ti nešto. Ispao mi jeste, ispao mi kabel. Zbegite usta, te jebem usta. Evo se smeješ ko pička, evo, hoće da drži masu, be. Kako mislite, evo da zavadi? Ovo ima drži ko pas sježa u... Znači ga tresno stole. Pa ne zuli toliko bende usta. Gle. Nećeš. Pa da zavadi bende moj kurac. Prestem ti ga ili ne? O, sanjala, ruka si ti. Jebaći to usta. Bende! Ajde, stole, vari to. Ne jebati. Te usta da te na kura dobiješ ovdje. Momo te jebem. Sanjala, želim sam te mi. Baš u kurac Sam sam te te jebao. jebao, vidiš i ljubavi. Baš u kurac bre. Već ću pijem broj koje da ti treba usta te jebem. Čekaj da pej prvo mjesto da ja pušnem. A bit će dobro ako se izvrnemo leđe. Pogledajte mi to, Beatričara. Zvani Sanela. Sanela iz Rokava. Puši kurac bre, mani me u kurac da zavarim ovom dečku jebem. Sanelu. Viš ti ima crvene gaćice. Ne bi gotovo. Velite usta. Gdje ti stavim masu, stavim ti ga na nami. Dođe da pušiš masu, šta me jebeš bre? To da ti ja kučam. Ne mogu, mora da idem da pitam. Pa puši kurac, onda god te jebe, mene ti ga. Ja znam ko Sanelu jebe. Jebat ću te ja usta samo ovo zavareš. Si samo da sidi.